Республикӕйы Фысджыты цӕдисы адӕмы размӕ рахастой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕн кӕй снысан кодтой, ахӕм ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгондтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты цалдӕр чиныджы «Стихия огня», «Позывной Победа», «Порохом пропахшие слова», зӕгъгӕ. Мыхуыры сӕ рауагъта Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдис. Ӕмбырдгондты ис куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ӕрыгон авторты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Мадзалы бацархайдтой ӕртынӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, азарыдысты ӕмбырдгондтӕ ист ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ. Абон ма цӕттӕ кодтам ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх нӕхи равдыстам. Ӕз бацӕттӕ кодтон дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг у тынг вазыгджын. Уӕрӕсейы алы мӕнӕ махмӕ дӕр, Ирыстонмӕ дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы Фысцӕдисы сӕрдар йемӕ чи ис, уыдон, стӕй ма иннӕтӕ бацархайдтой ӕмӕ рауагътой цыппар чиныджы.